Allongez-vous dans l'herbe et regardez vivre ces drôles de petites bêtes. Loulou le pou et Mireille l'abeille, Marie la fourmi, Patouche la mouche, Belle la coccinelle, Camille Barnabé, Siméon le papillon, Carole, Chloé et Léon le bourdon. Carole la luciole, le secret des fées. Les petits habitants du jardin avaient pour habitude de s'endormir à la nuit tombée. Sauf Carole la luciole, bien sûr, car pour elle, la journée, enfin, la nuit, ne faisait que commencer. Comme elle dormait le jour, Carole avait rarement l'occasion de rencontrer du monde. Alors, avec sa magie, la luciole s'amusait toute seule. Chloé, un gros nez. Patouche! Oh, tu m'as l'air de bien bonne humeur. Carole, en voilà une surprise. Ça fait un sacré bout de temps. Je reviens de chez Loulou le pou. C'était son anniversaire. Oh, qu'est-ce qu'on a pu s'amuser. J'ai encore des crampes au ventre. Loulou a fait... Il a fait une imitation de Grâce la limace. Oh, c'était tordant. Même Oscar le cafard, il rigolait. Tout ce monde! Il faut absolument que j'aille voir ça. Ah, trop tard. Ils sont tous partis se coucher. D'ailleurs, je ne vais pas tarder à en faire autant. Oh, tu veux pas rester un peu avec moi? Désolée, Carole. Mais ça fait longtemps que je devrais être au lit. Ça doit être merveilleux de vivre le jour. Pour se sentir moins seule, Carole avait décidé de ne pas se coucher. Comme c'est beau! Oh, ma parole! Mais je ne brille plus! Je m'éteins quand il fait jour. Après tout, ça m'arrange. Pour se faire des amis, il vaut mieux être comme les autres. Waouh! Quelle couleur! Quelle lumière! Oups! Carole était ravie de trouver quelqu'un à qui parler. Qu'est-ce que tu dirais d'un petit tour de magie? Bof, j'ai passé l'âge de croire à ces bêtises. Et si je changeais la couleur de ta carapace? T'aimerais pas que tes points noirs deviennent, disons, vert fluo? C'est pas des blagues? Tu pourrais vraiment? Parole de luciole. Osina, osina, chonsina, foum, pif. Bah, ça marche pas ton truc. Ça alors? C'est bien la première fois que ça m'arrive. Mais c'est pas brillant. Oups, mais bien sûr que je suis bête. Quand je ne brille plus, je perds mes pouvoirs magiques. Tu comprends? Je comprends surtout qu'on peut pas faire confiance aux grands. La pauvre Carole avait décidément bien du mal à se faire des amis. Quel honneur! Quel privilège! La reine de la nuit vient nous offrir sa trop rare compagnie. On se connaît à peine, mais j'ai très envie qu'on soit amis. Tu veux bien? Avec grand plaisir, Hugo. Puisque tu es mon ami, je vais te faire une confidence. J'ai très peur de devenir une de ces affreuses mouches crasseuses et felues. Ah bon? Mais c'est pourtant très joli, une mouche. Regarde ta touche. Oh, tais-toi, quelle horreur! J'aimerais tellement rester un asticot et ne jamais grandir. Il suffirait d'un seul petit coup de baguette magique. Ah, tu veux que j'utilise ma magie pour... Mais c'est que justement, je ne peux... Carole!
très cher, tu ne peux pas savoir à quel point je suis contente de te voir. Faut pas te gêner, grande asperge. Tu vois pas qu'on est en train de parler sérieusement? Carole a autre chose à faire qu'écouter tes caprices de vermisseau. Il y a des problèmes plus importants à résoudre. Comme quoi? Mes jambes, par exemple. Tu ne trouves pas qu'il faudrait les allonger un peu? Ça mettrait en valeur ma taille de guêpe, non? Ah non, mais qu'est-ce qu'il faut pas entendre? Tu vois bien que c'est pas sérieux, Carole. Occupe-toi plutôt de mon cas. Mais justement, j'étais en train de te dire que... Ne gaspille pas ta salive avec ce tortillard. Aide-moi et je serai ta meilleure amie. Je suis déjà son meilleur ami. Écoutez-moi à la fin. Je ne peux rien faire pour vous. Quand il fait jour, je n'ai aucun pouvoir magique. Tu pouvais pas le dire plus tôt, face de lune? Ça prend des grands airs. Mais dès qu'on demande un petit service, il n'y a plus personne. Terriblement déçue par le comportement des petites bêtes, Carole en arriva à se demander si elle n'était pas mieux toute seule. Bah alors, Carole, t'es tombée du lit? C'est toi. Tu vas sûrement me demander quelque chose, toi aussi. De toute façon, on ne s'intéresse qu'à mes pouvoirs magiques, alors? Mais je m'en fiche, moi, de tes pouvoirs magiques. La vie de jour n'a rien de drôle. Je ne fais que des mauvaises rencontres. T'as pas eu de chance, ma pauvre. Mais t'en fais pas. On va rattraper le temps perdu. On va bien rigoler. Après une bonne sieste, Patouche et Carole se retrouvèrent à minuit et firent un tel tintamarre que la luciole, pour une fois, ne fut pas la seule à veiller toute la nuit.